Nahalan numan moilan te nap mei. Moilan üyin meiye ngohlak she monghüm me tainang. Tenyih-o yelakpa teman-e Bible mepu pungao ja te leiha. Hüyange hatüo pungao-a Jacob phei Kahwang ompu jeng hatüo pungao ngohnang. Hüyange aope teman-e Bible te leilak-e Genesis chapter 27 verses 41 to Genesis chapter 28 hatüo mong me ngelak. Isaac hei Rebekah imni me hayim i ngohyangki. Hüyange hatüo hayim i-a twins ngohyangki. Jeyongpa te Esau she minpu. Hüyange Esau-a meitoipa, no, he was a hunter. Hüyange Jacob-a yonge ine nyaipu kahta ja ngohyangki. Hüyange iya nyi yome inyu ipa iphei ngohpu kahta ja she teman-e hüke ngenang. Aopa Isaac wupa ne meng iye iha Esau te moiman phalak jingne tem. Hüyange aope Rebekah hatüo ta ipa-e Esau te moiman phalak jingne tempu taitam shinge peiya pei, iha Jacob te Esau kih-e oyange Esau kih-e Esau-a yonge i pümtang ta me ümin pheipu, no, kahta ja ne ngohyangki. Tüo kih-e Esau kih-e o tem tamyange ipa tangte shon. Tüowante Isaac-a yonge wuwe mükmao taiye ngoh. Tüo jingne iye Esau hüya she taiyange Jacob te moiman pha tamyangki. Aope Esau-e iye tüo hahshepu moiman, no, ite pha hahshepu moiman Jacob te pha winpu iye aope tüo shinge peiya pei, Esau-a yonge mongshih ngaiyangki. Mongshih ngaiye iye Jacob toi winlak jingne hüke tai, hüke temyangki. Rebekah ije mongshihpu Jacob toi winlak jingne tempu hatüo taitam shinge peiyange, iha Jacob-a Haran she minpu chingnyu ja, tüome Rebekah ije Laban she minpu ngohyangki, Jacob ikao, no, Jacob's uncle. Tüo Haran chingnyu me ngohpu, tüo Laban nok me ngohlak jingne she hüke shonne taiyangki. Aope Jacob Haran ngoilak jingne she keme ngohya pei, nyih ja i yonge to nyai, to nyaipu jingne i nyoijing ja te peiyange tüo melak. Tüo nyoi me iye long ja yahyange i shangji, no, pillow ne tüo long yahyange tüo me shi tai. I shiwante tüoya Jacob-e i shinmang ja mangyangki. I shinmang me i ngepu-a, yonge shai ja, stairway tüo ja, kahtok mepu wangdang ngoiye jane nge, hüyange tüo shai tang me, tüo shai me, Kahwang shangmokpalan tata ong ong hüke kem nge. Hüyange tüo shai tang me Youngwanpa shotpu iye hüke shinmang me ngeyangki. Hüyange Youngwanpa-e Jacob te i shinmang me hüke ngaoyangki. Taowa Abraham hüyange nangpa Kahwang. No, taowa Abraham hüyange nangpa Kahwang. Taowe, tao nang jing Kahwang no menglak. Taowe nangpu Abraham te janyangpu kahtok-a nang hei, nang hu hayimlan jingne menglak. Hüyange kahtoknyu khongküm jingne ninok-a moimanpu jane mengkelak she, Youngwanpa Jacob te hüke i shinmang me hüke ngaoyangki. Hüyange taowa nang phei jinte ngohkelak she, Youngwanpa Jacob te hüke janpu pha. Aope Jacob i shipu mepu lao, iye Youngwanpa i phei ngaopu shinge peiyangki. Tüo jingne i yonge mongmei hüyange i mongjang me toiloi meipu peiyangki. Hüyange iye i shangji ngohpu te long yahyange Kahwang te phan phayange, hatüo long tang me olive min nga, no, olive oil, hüke shoke tam, yeye tamyange, hatüo nyoi te iye min ja phayangki, Bethel she. Hüyange hatüo Bethel te leppu-a Kahwang nok, no, the house of the Lord sheyange Kahwang, Jacob-e hüke hatüo nyoijing te hüke min phayangki. Tenyihpu pungao-a shokono-e halan me laknang. Tenyih teman-e aope hatüo pungao te leilak-ei, Jacob-a i jeyong te nyamyange phat taipu kahta ja ngohnang. I yonge mong toloi yemeipe nyam nyam she ngohpu hipak me, Kahwang i phei shinmang me haoyangki. Hüyange Kahwange tao nang phei jinte ngohkelak she Kahwange aope ite janpu phaya pei, i yonge i mongjang me toloi meipu peiyangki. Hüyange shaji i nyampu yenang, no, hangne Kahwang i phei ompu jingne, Kahwang i phei omlak she i monghüm üyong ngohyangki. Nahalan, teman to Jacob te janpu kih-e Kahwange i teman phei jinte ngohlak she assurance temante pha ngohnang. Teman-e Kahwange yengin ok, no, we may not see him. Hüyangpoi iye teman phei jin jin te ome ngohnang. Teman üyin me, mapu hipak me, yatu shao yemeipu no, situation ümeng ngain ok. Hüyangpoi teman nyamlak hang ngoiyenang, hangne she kema Kahwange teman phei jin te ome ngohnang. Teman-e Kahwang te monghüm kema, iye teman te lam woilak, hüyange i teman phei jin te ome ngohkelak she, numante tenyih halan iye tamnang. Moilan te Kahwange moiman pha.